Arkadaşlar merhaba. Felsefe ve düşünce tarihine dair müzakeremize devam ediyoruz. Bugün sizlerle Warburton'un felsefe okuma rehberi başlıklı müzakeremizde hazırlık yapma evresini analiz edeceğiz. Neye hazırlık yapma? Bir derse girerken, bir konuyu dinlerken, herhangi bir şekilde panel ya da sempozyumlarda ilgi duyduğumuz bir konuyu analiz ederken nasıl bir dinleme süreci gerçekleştirmeliyiz? Bu dinleme sürecine dair öncesinde neler yapmalıyız? Bunu tartışacağız. Şimdi Warburton iyi bir dinleyicinin hazırlıklı bir dinleyici olduğunu söylüyor. Şimdi biz konuyu anlatıyoruz ve karşımızdaki insanların konuyla ilgili hiçbir şekilde bir bilgisi yoksa bu kişilerin meseleyi anlaması ve bu meseleye dair çıkarımlarda bulunabilmesi çok zordur. Ama temel hazır bulunuşluk seviyesinde bir takım bilgilere vakıfsa, temel kavramlardan birkaçını biliyorsa o kavramları alıp onlarla ilgili yeni örüntüler ortaya koyabilecektir. Özellikle felsefe gibi daha çok teorik bir zemine dayalı disiplinde ise bu hayati bir öneme sahip. Neden? Çünkü geldik bir meseleyi analiz ediyoruz ve bu meseleyle ilgili teknik tartışmalara giriyoruz. Ve siz o tartışmalarla ilgili hiçbir kavrama vakıf değilsiniz. O zaman ne oluyor? Kavramlar havada uçuşan, sizinle hiçbir irtibatı olmayan ve sizin onu anlamanıza imkan sağlayacak bir doğrultu ya da bir düzgün ifade tarzı ortaya koyamayan cümlelere dönüşüyor. Ama eğer kavramlardan birkaçını tanırsak o zaman havada uçuşan kavramları çekip bir sistem haline getirip onların arasındaki ilişkileri anlama imkanına sahip olacağız. Şimdi şöyle düşünün. Biz yarım saatlik bir konuyu anlatıyoruz ve bu yarım saatlik konunun içerisinde sizin uzmanlık alanınız olmayan ama sizin de dikkatinizi çeken konular var. Burada ilk olması gereken ne? Temel kavramlara sahip olmanız ve bu temel kavramlardan bazı önermelere ulaşmanız ve bu önermelerden hareketle de bir takım çıkarımlar yapabilecek bir düzleme gelmeniz. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? Hocam ben konuyla ilgili çok detaylı okuma yapmadım ama anlatıcının konuyla ilgili söyledikleri dikkatimi çekiyor. O işte panele ya da sempozyuma, konferansa katılmak istiyorum. Benim öncelikle ne yapmam lazım? Mesela konu yaratılış ve evrim olsun. Şimdi siz yaratılış ve evrimle ilgili hiçbir fikre sahip değilseniz ve karşınızdaki insan bu konuda gerçekten araştırma yapmış, incelemelerde bulunmuş ve konuyu çok yönlü açılardan değerlendirebilecek bir kişi ise sizin bu konuyla ilgili öncelikle birkaç temel ansiklopedi maddesine ya da ana hatlarıyla bunu sunan bazı kitaplara günümüzde daha da kolay bir şekilde sosyal medya mecralarından, YouTube'dan ya da işte yapay zeka ile bu konuyla ilgili temel argümanların ne olduğuna dair bir takım şeyleri öğrenirsek karşımızdaki insan bu konuyu anlatırken biz de ne yaparız? Konuya intibak sağlarız ve önceden bu konudaki hazır bulunuşluk seviyemiz karşımızdaki insanın fikirlerini anlama ve analiz etme noktasında bize büyük katkılar sağlar. Eğer öbür türlü olsa yani hiç hazırlığımız yok ve teknik bir konu bize anlatılıyor ve biz bu teknik konuyu anlayıp da buna dair bir takım görüşlere sahip olma durumuna gelemeyiz. Şimdi bunu iradi olan bir dinleme ile ilgili söyledim. Fakat bazı dinlemeler kimi zaman içinde bir zorunluluk da barındırır. Ne anlamda? Mesela siz bir okula gidiyorsunuz ve dinlemeniz gereken bir ders var. Çünkü ondan sorumlusunuz, geçmeniz gerekiyor. Ve hiçbir ilginiz yok. Bu dersi geçme imkanını nasıl elde edeceksiniz? İşte bu dersi geçmek istiyorsanız yani illa o konuyla çok iyi bir şekilde ilgilenen uzman olmanıza gerek yok. Temel argümanlara sahip olan ve bu temel argümanlar arasındaki bağlantıları çözümleyebilen bir insan olmak istiyorsanız burada yapmanız gereken ona dair bir ön okuma gerçekleştirmek. Şimdi biz bunu ilgi alanımızla ilgili dinlemelerden ziyade bir ders dinleme olarak düşündüğümüzde ise çok daha önemli bir hale geliyor hazır bulunuşluk. Neden? Çünkü biz eğer bu dersi geçmek istiyorsak o dersin öğretim üyesinin verdiği temel noktalara dikkat etmemiz gerekiyor. Normalde öğretim üyesinin yapması gereken bir şey var. Dersin ana şemasını dönemin başında öğrencilerine takdim etmesi gerekiyor. Yani hafta hafta ne işleyeceksek bunların öğrenciye sunulması gerekiyor ve öğrenci o hafta gelirken ne işleneceğini, nasıl işleneceğini ve burada temel çıktıların ne olacağına dair genel bir fikir sahibi olması gerekiyor. Eğer öğretim üyesi bunu ana hatlarıyla vermişse o zaman öğrenci gidip bununla ilgili temel bir araştırma yaparsa hem kendisi konuyu anlar hem de öğretim üyesinin ona sunduğu görüşleri, fikirleri tartışma imkanına, müzakere etme imkanına sahip olur. Şimdi bu neden önemli? Çünkü öğrenci arkadaşlar derslere okuyarak geldikleri zaman
farklı bakış açılarıyla özellikle sosyal bilimler alanında bize sorular sorduklarında, kendi görüşlerini aktardıklarında ya da farklı metinlerden elde ettikleri tecrübeleri bize sundukları zaman aslında öğretim üyesi de kendini geliştirmiş, güncellemiş oluyor. Çünkü en iyi öğrenme sorularla ve bu sorulara verilen yanıtlarla olur. Ve iyi soru sorabilmek aslında meselenin anlaşıldığını gösterir. Şimdi insanlar soru sorayım ama işte bunun bir arka planı olmasın diye düşünüyorlar. Hayır. Eğer biz soru sormak istiyorsak öncelikle soru soracak bir düzeyde konuya dair bilgiye sahip olmamız lazım. Soru sormak zaten konunun anlaşılıp anlaşılmayan ya da kapalı kalan noktaların aydınlatılması için gerçekleştirilen bir yöntem. Ve bundan dolayı da biz derslere girerken demin söylediğim şeyleri yaparak, yani temel bir ansiklopedi maddesini ya da konuyla ilgili temel bir kitabı ya da YouTube ve yapay zeka gibi uygulamalara bakarak bir takım temel argümanları edinebiliriz. Bu noktada aslında derslerle ilgili söyleyeceğimiz zaman şöyle bir şey de karşımıza çıkıyor. Mesela 15 haftalık bir ders çizelgemiz var ve bu ders çizelgesinde hoca hafta hafta anlatıyor ve biz geriye dönüp hocanın verdiği notlara ya da kendi aldığımız notlara baktığımız zaman da işte o hazır bulunuşluk düzeyi aslında otomatik olarak zihnimizde belirmiş oluyor. Ve bundan dolayı da biz konuyla ilgili okumalara, okuma listelerine ve buna dair temel bir hareket noktasına sahip olmamız lazım. Üniversitelerdeki derslerde, özellikle sosyal bilimler alanındaki derslerde temel amaç öğrenciye konuyu verip ezberletip bu şekilde onun dersi geçmesini sağlamak değil. Yani konuyu bilecek, konuyla ilgili temel tartışmalardan haberdar olacak ve bu tartışmalardan hareketle sonuç çıkartabilecek bir bakış açısına sahip olması gerekiyor. Onun için de biz okuduğumuz şeyi anladığımız zaman, anladığımız şeylerle ilgili bir takım argümantasyonlar yaptığımız zaman ve bu çıkarımları hayatımızda kullandığımız zaman asıl anlamanın burada gerçekleştiğini görüyoruz. Şimdi ben derse girdiğimde aslında şöyle bir sistem takip ediyorum. Öncelikle 15 haftalık ders programını bizim sistem üzerinden yüklüyorum. Buna dair her haftanın konusuna dair videoyu yine oraya ekliyorum. Onun dışında dersin kitaplarını ve kaynaklarını öğrenci arkadaşlara sunuyorum. Ve derste bu konuyla ilgili bütün fikirleri öğrencilerimizle beraber tartışmaya açıyorum. Şimdi bu aslında pek çok boyutu olan bir şey. Yani öncelikle öğrenci bunu kitaptan okuyabiliyor. Sonra buna dair YouTube'daki videoları izleyebiliyor. Ve onun dışında da derse gelip bizzat katılarak kafasında takılan soruları ve hocanın anlatımını bizzat dinleyebiliyor. Şimdi burada aslında derse katılan arkadaşların öncelikle kitabı okuma, bu konuyla ilgili medya içeriklerini dinleme aşamasını geçtikten sonra derse gelmeleri dersi çok daha nitelikli bir hale getiriyor. Niye? Çünkü konuyla ilgili anlam alanı genişlediği için soru sorma, analiz etme, çözümleme ya da anlattığımız şeyin karşımızdaki insanlarda tekabüliyatının olması, yani karşılık bulması bizim için çok değerli bir ortama da karşılık geliyor. Ben bugünkü müzakeremi burada bitiriyorum. Hepinize ilginiz, katkınız ve desteğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.